Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di video channel kesehatan kami. Semoga pemirsa di rumah selalu sehat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kali ini saya di sini mempunyai separuh pepaya muda yang masih sangat muda dan 2 sendok gula serta 1 gelas air. Nah, semua ini akan saya ramu menjadi obat atau jamu herbal yang tanpa efek samping, yang sangat berguna sekali untuk mengobati batuk berdahak serta batuk kering yang berkepanjangan. Nah, ntar lagi ini akan saya olah pemirsa ya. Nah, ini sangat gampang sekali. Lalu kita tinggal mengirisnya saja ya. Ambil sebagian kecil saja. Nah, kita haluskan ya. Ini kulitnya jangan dibuang karena getah ini juga berfungsi untuk menyembuhkan batuk kering dan batuk berdahak Anda. Nah, begini caranya pemirsa ya. Caranya sangat gampang sekali. Kita iris kecil-kecil ya. Nah, kita iris kecil-kecil, lalu kita masukkan ke blender ya. Kita ambil, kita masukkan ke blender, lalu kita tambahkan air. Lalu kita haluskan sebentar saja. Setelah halus, kita buka. Kita tuangkan dan kita saring. Nah, setelah kita saring, lalu kita tuangkan ke dalam gelas ya, karena kita hanya butuh airnya saja. Kita hanya butuh airnya saja. Lalu kita tambahi gula secukupnya saja. Nah, setelah kita tambahi gula, kita aduk dan kita bisa meminumnya. Langsung diminum saja. Dan ini baik untuk kesehatan kita. Kita dapat mengkonsumsinya setiap hari. Nah, semoga di video kali ini sangat berguna
dan sampai jumpa lagi di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.